Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya kemor babáiye ene ti decor bútore to zane. Te ar baire asé de ítara, aijjó WhatsApp ot hoó de, WhatsApp ot no di, practical ham gora foribo. Yar 9tar bútore Arkan Army ye haindá haça loti loi gáñthi eçe nai. Clear Arkan Armyr control or maze agi 9tar hotá ya, in 9tar hóbor. Eçe añárar hodún e kemottu furari murari hodún goru soriya, moru soriya no zaiya. Eçe raitole de asé oi farar matá matá fara de din iri. Ini ke fara ni faribo ni? Héçe de asé military ar hozon asé de ini muntu di Arkan Army fis gori dibo. Beci hom time ot. In 9tar hóbor, e raitor 9ta, 4 minit, 10 minitor hóbor. Mandile Moggue Peku ore Rengum ore Sinar border ore Aikka o Sendu ore boska gori félaiye Arkan Army. Iba Arkan Armyr operation 1027. Iba tinnúa, Anas Group, TNLA, MDAA, Arkan Army. Ítara oinno group o de tara mate asé. Hon time ot céc. Ina ziya raiton ehón 9tar, ehón 10:30ta ódde diya. 10ta 10 minit. In ehónor hóbor. Assalamu alaikum. Bekkúne so, Rohingyar WhatsApp or hóbor hoiyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya Taitor murubbi bái, beggún aram asó buli acá gorir. Alhamdulillah, añí aram así. Aijja 11 tarík, 7 mac, 2024, bicibbar. Sammar háliya cukkurbar. Toi raiti bela kenari beca beci dua goró. Mongdor hálot beca beci nazuk, endilla fúna zar. Te hás gorí ore Busidongor hálot zendilla óil endilla Amerika torika yó sairó dhákottú wáin goijjé buli hoódde endilla yó hóbor hóbori aiyér, beca beci maramari soler. Busidongor yó zede cukkurbaijja raiti ibár mazé eriya. Aijja, ehón soledde raiti ibár mazé Busidongor yó kobza goijjé de endilla raiti. Walekin incállah dua goró, hás gorí ore Mongdot asé de Rohingya musolman maa boinain baf báiyain dólla. Zene ene Busidongor hálot no fán. Toi dine fañs wokto nomaz full time. Lekin Mongdor mazé ehón dine só wokto janazar time endilla soler hálot, lekalekir mazé endilla fúna zar. Ze ziyántu faro yíantu hás niyote dua goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.